Ala marmula do nauni, marmula do dadingkan, mula-mula hondama. Mau lihat nama lo nami asaroha mi mani niu raja ni hula namion kuhut manopa pajamang na kotak sisiuki laos padomu tu kodang sopa.
Jadi songoni maraja nami, molotuk songoni pedalan nami, roham manu niu kamu marsoba, raja nami songoni nebia tuedo, nak sudah burung, nak sosakku jadi padia, nak sudah ada doa, nak pesi patu pernikahan dasar dia. Alanya kerja nami molotuk songoni pe, di peroni helamon do burumon, do paupumon, las marohani rajai. Gabe mang baru. Moliate ma raja namang baru nabasa. Di dokka tadi nama tua asa tuwin na bane-bane di dulu di simara hora-hora namalo doha mang baru manubu ati-ati tung namalo doha mabu arroha kalau kuberen nak kaning terminar boh ini botok kurok leng kurok kaberkan itulah roha nami moliate mari tuhanta ditorup yang kapakateo muna aliang ko pabena muna dingkan rohamu marsopar mari tangan nami marhite ringkis itu suara raja nak kamang baru na basa sikka di nabi natu porone basa matuhanta marli bagad dan maka pasu-pasu selalu mutu akarin nama itu gawe nani ulamuna sinur nang pahapana muna horas na tinggal di hutan horas ma nang jaka pangarat tuan asa dohono nami songan hatan nama tua asa duhu si marhalo si tanda tubuh di dulur di palipi asimar hona mata debata di hamuna boro nami hela nami nang pahapun nami nang amang boro nami martabat bang kanauli tiur-tiur madahon nibi jadi amang boro na basa sopai na marhula-hula elek do nang marboro. Jadi manang songot dia pe neng Roma jo kami marmeme doh manabe borona. Jadi jolo ma jo borona mi hela nami nang pau punala. Pajulu kamu main. Iya. Jadi mola ka pau punami onyan ay segarut tok kitu tu jawab dia pungnon. Atok di meme hamian niano sudiyo na lai manang na bahape asa tangkas para meme on nami. Jadi holonodo di hamui boto nami lai nami. Molotuk na songon dia penong dalan nami marmeme kapahupun nami lasuran ibadah muna uli nang ronton di muda helano tamu boru na raja nami jadi amang namalo nami si bulung ni buluin na si bulung ni bajaure namalo doho mga dualu jalan tingkil doho amang marsarone asa marmula gabi amang marmula nauli mula ni nauli on mula ni tua doho bakarugi susuk menang laba mula-mula ho jomang doho sopa-sopahon pa jomang mau lihat ma amang non alami pertagadi doha mang namalo marunung persarune doha mang namalo marinde nang manabi-nabi mahami tu warung nami baju amang godak sabe-sabe las padomu godak sapur marmeme molobo ya mang eden tugas sinage mabayan amang namalo nami Anak itu kasih nagana
Jadi songonima rajanya kamang boru na basa Gabi raja nami. iboto nami lay nami nang akabere nami. Molo pe di nautik susadia dinarohami marmeme lay nami boto nami nang akabere nami. Sian hami akarajanya hula-hula mudo tulang tar raja neng golo do sude tulang tar. Balias diak kana marholit sitok ka diak kana martulis. Molo tutugula bay helado hotobaro. Setutong kina mapadeo mo ang kanina Matutu raja nami. Molo tung sisira bay selam sirama diak kanila ni pancarian tupahon niya mata na martua di batang tuang kaarin namin beto. At tong dohonon namin sa kanatan na matua. Asa marpulong man na balia dito pinihaw. Otik di nasasadia natarapatu pahami. Asi marohan naman tadi bata godam madi hamu pinasura. Matutu. So kani maraja nakamang borosyan hami hula-hula mo marga sinaga do tulang nami do sudi rombongan. Oleh ate. Maulate ma raja nami. Raja ni hula-hula nami sinaga. Suwak tongoni nak tulang nami neng golan. Doho salu rombongan nang di raja ni hula-hula nami. Raja ihu tapea. Doho tulang nami tapugolon. Doho tulang nami samosir. Bona tulang gultom, bona niaring gultom. Doho tulang ruwo nami neng golan. Takas do huida hami holong munay na marugan lagi. Huida hami do di haroromo. Di memeho mudo. Hela munaon do buru munaon. Doho pahopo munaon. Ang giya matong tuak kari namang yung mama so matari wala. Song niro mira raja nami. Molo tuk tugula pe dipakai parumay koni. Tutong gina matok pernyaman na sida. Molo tuk tusira pe tuat tim nama padayot di nasida tuak kari namang yut. Alaniya karaja ni hula-hula di holong munay. Taktar baro sami berhiti si patuban di tangan nami. Alay martami yang mami tua mata nomor 2 di bata. Tuat temama baros naudi dading dan nok pinasamu. Tu ianak nami imahelamu do parumain nami burumu nang pau putta bison sidong bodi mau liati gudang di pasaroan nami siak kami parkelengomu pargati daun sidong bodi mah kami raja nami Kabo beta si kopi amang tasik boro. kopi mah raja nami Amang pate na malo nami. Asa tinogo men nalubutiyo, tinogo may tupanggagatan, pandamang masitiyo-tiyo, las ima nakasahatan.